Чукун ҫул вокзалӗ Хӗрлӗ тӳрем. Шупашкарта ҫак маршрутпа 1964-мӗш ҫулта чӳк уйӑхӗн 7-мӗшӗнче пӗрремӗш троллейбус ҫула тухнӑ. Ҫакна халалласа Шупашкарӑн тӗп урамӗсемпе ретро-транспорт ҫӳрерӗ. Вӑл пӗрремӗш маршрутпа ҫула тухрӗ. Ӑслӑ транспорт хушӑмра ӑна ретро 001 тесе палӑртнӑ. Двери закрываются. Мӗнле чарӑну пулнине пӗлтерекен микрофон ӗҫлет. Приборсем вырнаҫтарнӑ хӑмана тӗкӗнмен, хӑйӗннех хӑварнӑ. Шупашкарти троллейбус управленийӗнче ӗҫлекен Владимир Спиридонов 1964 ҫултан хула урамӗсемпе ярӑнма пуҫланӑ транспорта паян та куҫ хупса ҫӳреттерме пултарать. 49 ҫул каялла депона ӗҫлеме килнӗ Владимир Поликарповичӑн пӗрремӗш транспорчӗ шӑпах ҫак модель пулнӑ. Мана троллейбусы нравится, потому что, мӗнле каламалла, ҫак троллейбуспа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ну, конечно, не сравнить с троллейбуссемпе. Ҫӗн троллейбуссенче, конечно, пӗтӗмпех пур кондиционер, зеркала регулируются, подогрев сиденья, подогрев мӗн, ну, ӑшӑтаҫҫӗ сиденьсем, зеркалӑсем, удобство там водительсем валли, конечно, пӗтӗмпех создали. Мана ку машин троллейбус питӗ килӗшет, потому что паянтан каласан те, как начальство, кашни кун ӗҫлеме хатӗр кун ҫине, потому что эп ҫак троллейбуспа начал. Водитель тумӗ те урӑхла, вӑл тӳрех куҫа тӑрӑнать. Ҫакӑн пек форма кашнине панӑ ӗнтӗ. Кондукторсене те форма панӑ. Ман ӗнтӗ водитель первого класса, виҫӗ звездочки водитель первого класса. Водительсен иккӗмӗш класс икӗ звездочка, а виҫҫӗмӗш класс водительсен пӗр звездочка. А начальствӑсен, конечно, пысӑк звезда пулнӑ ӗнтӗ. Вӗсен железный мар, как мӗнле калаҫҫӗ-ха, генеральский звездасем пысӑкки. Вот хулана туған да идешь, бля, пыран хулара, пӗтӗм пӗлес ӑна, чтобы водитель троллейбусы пырать. Пӗрремӗш троллейбусӑн ларкӑчӗсем, тытӑнмаллисем хӑйӗн юлнӑ. Билет тӗрӗсленине паллӑ тумалли виҫӗ хатӗр салонра. Ларкӑчӗсем вара – ҫемҫескерсем. Троллейбуса кӗрсен совет вӑхӑтне лекнӗ евӗр туйӑнать. Ҫамрӑклӑх аса килет. Ҫакна пассажирсем те палӑртаҫҫӗ. Питӗ интереслӗ, лайӑх пулнӑ ун чухне. Халь тоже, конечно, япӑх мар. Ну, ун чухне ҫынсем кӑштах, мӗнле калас, туслӑ пулнӑ, пӗрле пулнӑ. Вот, малалла та ҫавӑн пек пултӑрччӗ лайӑх пурнӑҫпа. Алтӑхӑр ҫул иртсен ЗИУ-5 каллех хула урамӗсемпе ҫынсене турттарать. Кашни кун мар, уявсенче ҫеҫ чарӑнура тӑракансем валли вӑл хӑйӗн алӑкне уҫать. Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.